Bakit kailangan nandun? Tuhod. Tuhod. Balikat. Tuhod. Balikat. Tuhod. Ulo. Okay. Tignan mo kung sino nahuli ha. Okay? Okay. Pwesto, kamay. Pababa. Okay. May tagatulak na ha. Kung sino yung ano ha. Game. 50 daw to. Okay na? Ready ha? Ulo. Huli! Tulong ka si Miguel! Si Manuel! Okay. Tuhod. Tuhod. Paa. Balikat. Ulo. Tuhod. Uy, sikap na! Bantayan yung sikap nyo! Wait lang, para may Okay. Mata! Balikat. Ulo. Huli! Balikat. Tuhod. Ay, ganda na Ulo. sinalas ko! Balikat. Tuhod. Paa. Ulo. Tuhod. Ulo. Tuhod. Ulo. Paa. Ulo. Tuhod. Huli si Miguel! Nag-i-enjoy yung bata. Ayaw ko na! Nag-i-enjoy yung bata. Ayun o. Kailangan mo ha. Hoy, tuhod, bata! Sabi yan. Huling dalawa ha. May huling dalawa. Okay, doon na makukuha ko yung ulo kung sino yung nakakuha ng pera. Pwede, hati na lang. Carlo, wag ka magpapag. Okay, tuhod. Tuhod. Balikat. Ulo. Balikat. Ulo. Balikat. Ulo. Balikat. Ulo. Bewang. Okay. Ba't may live? Okay. Tuhod, tuhod, balikat, ulo, tuhod, tuhod.